estamos de avión y yo estoy comiendo chicken. No quiero agua, no quiero agua. Bien. ¿Viste? Yo acá estoy dibujando. Para que sepan que uno que no estoy de avión, acá está Jacilla. Acá estoy dibujando donde la mesa. Estoy comiendo chicken también, para que no me tape los oídos si estoy con este. También quiero hacer en mi casa. Y este es para jugar, para hacer videos. Como yo que estoy haciendo videos. Tengo medio avionero. Después voy a hacer 8 videos cuando vengamos. Y voy a hacer un video donde estamos a donde empaque. Ahí, ¿ya? Nos vemos cuando aterricemos.